banyaklah orang menghias rumah, dihias dengan si bunga hutan untuk menyambut hari mulia. Sepunama kita telah berpuasa di kota-kota dan juga desa. Putra dan putri menghias diri untuk melawat teman dan jiran. Bersalaman bermaaf-maafan. Selamat-selamat Hari Raya, adik kakak serta ibu bapa. Tahun ini kita berjumpa, bersyukurlah kita semuanya. Jangan cik abang bersendirian, senangkan hati, carilah teman. Di hari ini, hari gembira, bukanlah hari untuk berduka. Kui bernama si taman hati, untuk hidangan teman dan jiran. Baju yang indah, ku pakai rapi. Selamat Hari Raya!